Friend chong norong nukhna o jagao mas sapano buri naithokre bebangno buri sitra haipano chung joto no o jagao chung je tongnai rok bukra katal manjak haini bagai chung bukra katal bai malainan bagai sini mokhango tokhaki khijak tongma rok no thik khaina bagai plaster na bagai mokhang plaster wi chung kisa suk buri naithok rok ongoi thanani bagai bukra katalni nogo haini bagi joto no reding lai tonga jamani norong nai tong di friend chong Naya ke saimia ang nai sini bukra katalni para bu jagawo norong nai tong ke si saiman nai haini bagai logai riwoi nai tong bai di marong suka sadok lai mani ura haini buri nai thong lai jak kai la bari sai na bagai angke ameng bolong haing to ka nong ka tabuk jeng jamani di thana bagai joto nó thang bay cái gari wa ang simi kelar mang tong lat tong hata sanan bagai beri nai thong nai kirong nai bai di ko Omoke bai koto putung bura wayang ke basai tai basai ni besajek ngke mo hangkang ke sini diksa omoni mungke surang omoke bisinga ke bai risa yang tonggo khasrang omoke khapang ngke seng tabuk joton mili lai thanai Engke thana ni bagai joto no gari kalaija karon ongkha angke bokrok mihimo hangka yang jung je jaga gari bathago a jaga bo boroi bufang tongo boroi bufang no borok ko ta khaglai salai tonglayo jungkhe chawoi nangoi nongkhol laikha jung thang tongo turuk jung biang thang ngale jompui digi suti lai tonglayo sini bukra katalni para hangka ke jompui kamiwo Jampui para wo sok baikha kalachan para sini bukran rokni para hangkai o jagao hangke gaireng roga ang kisa misa kawai saka o jaiti rok gusti rok daba nungnani phaibai di kisa ani gairengo phaibai di ne kisa gan rok sapkha kisa nungkha angu daba rok markhano thokka asuk din pore daba nungmane asuke thokka sawi to lap greino hangkai angbo kisa misa koilege aro photo rok ti sajakha karon kha striti to tongna nangle ble mukumu ni bagai main hingga mukumu sinango busia daba ang tini tonga nang khana thaya nam kun siur friend chong seng jamai kuinani nogo sok paikha hangkai nai de gaireng rok tangja pura nai thongnai thakai hangkai photo rok bujak lai kha kisa heda kintu lighting rok kori kho tabok sal ku bole sal thangya ko hain bagi lighting rok ya kuta nai ni din rong nogi mangkhana ni ko logo busak nai thoke sanamjak yang uklo kaisa selfie point tongo oro hangkai bujak ya kaisa pon oro ma bujak nai iko omoke dadu heda dadu tai kiri khapu gram para bisino tai kiri kha dadu ko angno bin dadu abo nongni bi ga alu to photo bui tong tha bo ga chane photo bo video bo khai bi khe mukumu so oro khe reception ni mo khaija kintu jamai kina phaya ko baskang atok phaya ko mai thok snam jak nai bidi amo khe bapha basarok Onogono keina bai jamai tongna fu je saiman mani tei oro bisingo jotono keinani digini borok mang asok lai tongja jawota tamo ongno ongya moto saiman jaya kho phaidrop chiko hangkai ba norong bologeri wi nai tongni sabo no sini nai baidi ni sa nang lai nei ta buk sung sa ri phaida kha nang nani bagai Ayang beskango norong nugui mangkhana kuina bai jamai tamjani khunjo gana o kokro phiji salayo chungmu khana hinya borongni gana je asogoi tongnai amo hangke jamai katalni bini abang klayo hangke sengba tamo batini borongno nainan din bahasa lo tongoi nahani tongga jauta jamai katal songni nogo asogoi tongma bokrom him soka omo gari kamani tangi jane bokrom him jage okhali jadai to khang ka tabok gona kisa mukhi rong no tuki chari grana haini bagai yang lama digi phaile mani dugan da malaya saimia haini himlai tonglai lam mo da malaya sai chuma ya mo da
Peren chong jompui bazar sok paikha amose biko mukhi phalai mase pan malaya borai jana han phaimani oh mada malaya sai malaya ai ta se buskang ako ginai gena han to mới khi tường bài lại khá mới khi tường này đi giang sụp bài lại bẹt sụp rồi giang tay mà tay cầu ngõ bài này sa khắc rọc rai khos rọc sa nam bagi bài lại tí phải lại có ai thế nhở bẹt thay sa khai bài tí hay cả nó cặp lê của bẹt cái còi giờ này bây đi bẹt ta bữa tay cha giảm mày tao nóc đi cái thang lại tòng lại trường him lại ơi bùi pon to nút hàng cái là bắt đầu nó cái bùra wan này chừng mai cha nani bagai asoka seng tabuk nai bedi sakhi satang sanan sakhi satang kole rong kale bari wo samai khaba tai wesa camera khai ơi nai thang chuwa ne an bakra jo bakra na ni camera khai ja jamani sa bai kha nong bai kha cái sừng nó tao bị đại khai cả hai mấy cái sừng thang chỉ đây từ gari đi cả của bai kha 진짜 막 아주 배비하고 거부시야. tui lơ khai ơi kha mere khai ơi nok tigi gruana ra lai ja ja kha tai tam khai nai aro tong na mu chung ma tong ya bono tu na mu chung ma tu ya tai tam khai ja na hi parao sok bai kha hai pen sini nok digi gari haboi ma ya hanoi o kaka songni nok khlawo sung gari kalangai tabok mere khai himui thang ja jau nai nok jora thuk khai